borok thimani malmata thima sakpanose dorok korikya borok khoroksa thyi shogui mangkren khawi thangka kebusine krai chernai krai sabni busaba ungkha sawi manya bob mom phaba busajna kamajagai aitugui maya ngitongkha sawi maliya mangkren te ri chumni goron nogoi buri busano ungna hnai romina jakha patimu lembo sora fishery college amchayo April talni ba salmare shanda jorabo hikjani khorungnai muski natungna hnai thangtanibo borok bokrok te sakni mangkren klajak fududu nugikha nugi kamangsala khnaja hikjani tei amchani lokuro oktoma holka police no naifai ulo background thumpane hnai kogri klangi thangka patimonote amchani lokurok shaka jeni thayo borokni mangkren klajak abuni kosok bahai tapok phunase pasigya khun bahage bahai monam mantatei musa saya tongi mankha opati thani musasak shitrai yak tongi manu hunai utobela jak amtren lokoro phadi hake khunai naliyane amtren lokoro tamushaka brone khuktunya tamong man nong ro na tam bahing demi to sing oro khedo sing borok bokrong nugo gai ang no nungnai hingai ini ani wipe bang khorong phaye yango miski thunani ni phaimani ga a thani ono oro kupur kaise jinis nugo ga jinis nu naimani borok bokrok si ga ang boroni hatta doi thangai tin parani borok no ma saikya o tolawo khetawo ngo borok bokrok yakung rok yapiro kai klajak ngai amono tam khalenya hini ma singkya koiter ko nu khanu nungmani hinge to emne pone pastor ko nugo sur bokhro simna kalajak bokhro botongo nga jinis sapani buaro ni apa dok ko ekta jinis nuka nga yakung da yak abok saimeli yang bo ase no mo tla da bring na no ko je sonde mulok nga to mo di rok nungmani amoni dik dia to onkono ri rok budato ri bo aron kalajak tong tabo nga burinyo ne wanso gota police rok da phakya police phai thangka aye tamjan salaka abok ang saimeli ase amna khoto khosakabon kebo kuno tas khaya ko khosaya ko oron kata ko kalai jakho bufur ko thikena hane nang dar namo ko tila ka je kongko obo kha sungbo kuno saimiya kintu parani ko ekjona sama tongo abo agin simin kalakya engka borkha muskuti rokhnai engko abono ignore khaithang hunta engka manam pai roman kha yapti rokhni saw o kamini bungka o kamini mungka balaram chaudhary para engkai fishery college engkai jotoni sinibai uta lemosora ninimu ani mungka milton de broma thanawo kol da khaijaka thanawo sung kol khagya kol khaino thanani ngorok bo phaithangka naithangka gya ro phai tapsu dal tlang ko talang yo ta busuk jor talang maya tam kok ri ko hanong abuka ang asuk saimangala ka yang jini ngotongo bo sasana ya khoro khosaka taksu jara to khasana ni borok pungo prastab khakya munga khana salni bising obono mungo khayi borok anya jaga hobirinya hini salangka gari obono ma mane oro je gana o 3 4 5 mas dore dodor chalok tongi bor manamba bugdi khemaiya an proshno apokasha এতদিন নর বঙ্গ তাবু মুসি কে কে বাহাই দং সুইরক ওয়ালাই কেনা সুইরক সতন কেনা হ্যাঁ বহুত তো নিচয় নুখা নুফানো বতং সাইমেয়া ব পারান বরং জানো মা খাবো পারান বরং জানো নাম বলে পারান বরং জানো খাঙ্গা যে যেবা মুংসা ব্যবস্থা খাবো তো নে বতিনি নুঙ্গ আর 3 4 মাস ধরে আর 10,000 ওয়াখারি দং কোন নুঙ্গ ফানা পাটা ফানা paran borok parani sodasya no le tabuk to bartoman jenone amsai ni pertama bahai ke pokocana jare boron nong ko khai o jagan malik sabo jagan malik ngai ngo susitra sakma bokar boroni ngai je dead body khlai jong mang gabo tini horo bolram chaudhary parani ngo reksona bormani ngo jaga ngo jaga wo to ahni khlai to tongmai mo abo sini hindu dharma mong ke singo nugi simaya jung tangui somjan gata tlangi yungko bono sogongko sogba ei sogmani karon jung abo nugya ni bagi se nugya khanya bagi bon thabara ba yungko ba nabar ba ke bon miliri hable
nge botini oro subdi nung tongi sayang mane omo kaisa khub acharya kok tai ko gabono asugdarano sawi tini media person nang hambai rugo nin kakani sirmo ani simun gai sukumoy deborma balaram chaudhary para lemusara post office lemusara gai thana lefunga block bo lefunga bai kun hedi do oi koi bekring ko lat sabai sih kirim ko reng baiklah mesti cari yang lain dari jam